itu. Ya'ami kan otak Google. Eza so roti nihogumu. Gitu. Di sini di batas kota ini. Ingin kutuliskan surat untuk Ini yang difoto, ini yang aslinya. Ini dia. Ena Liber. Wali zapasa di Faro si Dede. Beraso suhaya. Amo hamo subahaya. Coba marhaba dulu. Coba marhaba. Wala, wala, wala. Eh, bule, ale ke pepena. Ale mana balas? Kele 5.000, na 20.000, kamu keradania. 1.000 lagi. Heha. Saya harus na masuk Facebook. Sama martabak. Video, video. Bela siapa? Asoso e. Noe, ihöna khö bapamö. Tenga masuk. Keren gitu, Be. Tenga gula sopana. Zona igali tu. Oh, soso itu. Soso. Oh. Di sini, di batas. Bayar 5.000. Langsung sabua. Oh. Jadi 5.000, langsung sabua pertama. Iya. Langsung 5.000. Apa, weh? Oh. Ama bua lagi. Beli 5.000.